Mic test. One, two, three. Check, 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 check. One, two.
Hey, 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 check. Hey, sa. Hey, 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 check. Hello? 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 Hello. Meron. Hello? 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 Sound. Tulog sa'yo, nagpapakumbaba, nagsusumao, pag-indapatin mo, ikaw ay mamasdan, makalihi ka, sa'yo ang isa. Tulog sa'yo.
ngayon at ako'y tulog sa'yo. Nagpapako, nagsusumamo, pag-indapatid mo. Ika'y mamasdan, pagkandikaan sa'yo ay kumisan. Loobin mo ang buhay ko'y maging banal mong tahanan. Tuklukan ng iyong wagas na pasinta. Daluyan na walang hanggang mga papurit pagsamba. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. For the past weeks, we have been observing the Sundays in Lent. Next Sunday, we will hear the joyous accounts where Mary Magdalene went to the tomb and found the stones rolled away. She saw the man who she mistook for the gardener, and it was the risen Christ. But before we move on, there is another episode in Christ's life in which we must spend some time. We remember the events that led up to Jesus' arrest in the Garden of Gethsemane. We recall his pain and anguish as he prepared to meet the consequences of his faithfulness to God's way. Let us then prepare our hearts and see ourselves participating the Christ's suffering. Umasidega ken ka, Jesus.
sanggira yawan mo kami dahil tatangya ket tinapos sumaging ket tinapos sumaging umasideka si papanglang awang datun kurayan nyaman dudila pasun di ako tapno kasam di ako tapno kasam umasideka Diyos ko ken ka kinanakes ko ijakon nita amanenita Nilang Jesus anailansa Nilang Jesus anailansa umasideka di tarpan aging gloria di maragpatan uray payagi pusan tabiang kas dila nga umasideka kas dia nga umasidega. Tumakdar tayo kakabsat para iti panglukat nga kararag. Kumararag tayo. Managayat ken bendito a Dios. Amami anay langitan wenno apumi. Iti daytoy nga malem. Kas natipon-tipon kami wenno Dios sa Ama. Ngay celebrar iti daytoy makunkuna. Amaudi a pangrabi ni Kristo nga apumi. Nagasat kami winuwapo ta iti daytoy nga kanito ken iti daytoy nga nirasyon. Nabigbig mi ket namuan mi iti pudno nga pakaipapanan iti daytoy nga makunkuna ang maudi a pangrabi ni apumi nga Jesus. Ta uray pay iti kaunaan wenno apumi nang nangruna kadagiti disipulos mo sa anda nga kinuna ket sa anda nga napanunot nga daytan iti maudi nga pangrabida. No di ket dayta ket maysa nga selebrasyon iti Passover of unleavened bread ket amumi winuwapo ti ragsak iti kaungkan iti puso mi. Turay si asinuman kada kami nga anak mo nga tultuloy nga nagpasol ket iti lamisaam silulukat kada kami tapno iti kasta mas mapaasideg kami pay iti makunkuna nga Lamb of God ket iti daytoy nga oras wenno apumi kas ipreparar mi iti pagbagimi iti daytoy nga ingkam pa nagipaglanglang man ken ka iti daytoy nga lamisaam. Bendisyonam nga rod winuwapo ti tunggal maysa kada kami
Ket isaganam iti puso ken rikna. Tapno iti kasta wenna po mi, ket ragsaken mi, nga arakupen, nang nangruna iti ayat, ket sabten mi, nang nangruna, itaglaplapusanan nga grasyam kada kami. Iso nga iti daytoy nga oras ken iti daytoy nga malam, awagan da kakadi wenna po mi, ket yag mo kadi, iti nasantuan nga Espiritu. Tapno makipagrikna kami, ket sumrek iti kaunggan iti puso, ken panunod. Iti tunggal maysa kada kamita, iti daytoy nga malam. Awagan mi, itinagan mo inuwa po, ket ayaban mi, iti nasantuan nga Espiritu. Come, Holy Spirit, come, Holy Spirit. Holy Spirit, thou art welcome in this place. Holy Spirit, thou art welcome in. Omnipotent Father, have mercy and grace. Thou art welcome in this place. Tayo dunggan dagiti greetings and church concerns babaen kini Pastor Joel Kikito. Naimbag nga malam tayo amin kakabsat. Good afternoon. Ket iti plinano tayo, iti daytoy nga lawas, iti Lenten season. Ket adupay dagiti banag nga iso nga intayo ilipas nga trabaho may papan iti daytoy nga kukuna tayo nga kaubasan iti Apo. Kayat kung nang nangruna nga i-remind into no bigat DJ 7 last word. Ket mangrugi tayo iti alas 2 iti malam. So dagiti CYF nga isuda makin in charge. Ket isagana yon dagiti puso ken panunot ket arakupen nyo iti nasantuan nga Espiritu nga mangi guide kada kayo. Ta amok iti sa challenge to all the CYF nga part data iti gifts kada kayo ni Apo. So mabaling kayo nga gitugot iti nagana dayay ang angutan dan umakulaps. White flower, nanong sakbay kay ngagsaw. At dayay white flower yaw nya, si Wet. Nga mamuk kayo dayta. And we are very happy iti daytoy nga malem, not just because nga nagiti part iti family nga ada ditoy. Aside from that, ket ada kada tayo tatta hanman nga kompleto DJ pamilya nga umay nakipag-celebrate kada tayo itatta iti last supper we know Monday Thursday kahit kung welcome most likely the family iti ano family adatoy kada tayo kakabsat. And we are very happy nang nangruna pay grateful ta we are planning to go to Union Christian College to ask and as a favor iti presidente iti UCC to be our guest of honor and speaker on our 116 years anniversary iti UCCP Poblacion Bacnotan, in which it will be on May 15. It's the third Sunday of May. Ket inyo na ni Apo Chairman, pinasarunwak ay ke alangang mga agsaan niya. Takurak ini Reverend President Perde, 116 years Apo President. Kuna 30 years, gibagi yun dito, 116. Kuna ke
Jak amo no 30 years ba de apo chairman? Ada 30 years da. The 30 years apo awan 13 years. O 13 years di bagi da. So yaman apo President Pardy, at least makapag-celebrate tayo manan iti mas nawaywaya basit nga panag-celebrate tayo iti anniversary. Ginaglablabas kami nga duwa taon ket puros lang online amin. And another reminder into no Sunday gayam jay Easter Sunday tayo ket alas 6 iti agsapa. Ijay ayanda Dr. Griselda Sario, ijay batog da ijay. So, apan tayo gatindar amin kamsat ijay, iti agsapa. Tapno iti kastaket after diay, hindi mabalin tayo tumot nga agdiretso nga agdigosan. Ijay baybay dagiti kayat na nga agdigos. So, anya pa ikakabsat, naisagana mo amin nagitay si YF. And thank you kadagiti part iti daytoy nga Last Supper celebration tayo. Nagiti kakabsat tayo nga isuda nga nag-share iti blessings da. Ta actually, lumalagip yun, jay mauding celebration tayo iti Last Supper. Nag-boodle fight tayo. Di ba? It's a boodle fight. Ito eh. Ting nga. Itata, dan sa iti sabaling plinano dagiti CYF. And mamon yun to siguro madamdama after DJ kasete no niya plinano da. Nagadumot dito, nagdakkel pa yung rice cooker da. Pay talagang na isaganaan yun sa nga dado dito yung CYF. So, thank you very much CYF. Palakpakan tayo natin CYF kakabsat for Jay na napasnek unay nga panagtrabaho da. So, DJ. And so far, the whole nga week tayo, iti Lenten season, DJ pa ilang iti trataran tayo. Then after the ay, hindi pa nang prepare tayo manin, iti 116 years tayong church anniversary into no May 15. Di ay lang. Awan ti any announcement, Apo Chairman, for this afternoon. So, di jay lang kakabsat, ket sapay kuma, ni Apo Diyos nagtultuloy kadi, nga mangbindisyon kada tayo, nga ni Apo Diyos kuma, iti mga rakop, kadigiti amin nga paset, nga daldalya sa atin tayo, iti da ito nga lubong at tama. God bless, na imbag nga malintay amin kakabsat. Ti maibasa a surat ket manipud iti libro ni Marcos, Kapitulo 14, versikulo 22, genggana 26, ket kastoy ti kunana. Idi mangmanganda, nangalan ni Jesus iti tinapay ket kalpasan na ti panagyaman na iti Dios, pinisi na sana inted kadagiti adalan na, alaen nyo ket kanonyo. Daytoy ti bagik kinunana. Nangalan ni Jesus iti kopa, nagyaman iti Dios sana inyawat kadakwada ket iminom da amin. Kinunana kadakwada daytoy tidarak amamatalged iti tulag ti Dios tidarak ang maiparukpok nga agpaay iti adu at tao. Kinapudno na kunak kada kayo jakto uminumen ti arak ti ubas sagingga itadayta nga aldaw nga uminumak iti baro at tubog ti ubas iti pagarian ti Dios. Kalpasan na, nagkantada iti maysa himno sa darimwar anapan ni Jay Bantay Olivo. Ato iti sao ti Apo agtugaw tayo kas pananutan tayo. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path.
Ngunit at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tandaan ang bawat puso, pagkat inibig mo. Ngayon'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Tinapay na nagmula sa butil ng trigo, pagkain nagbibigay ng buhay mo. At alak na nagmula sa isang tangkay ng ubas, inumin nagbibigay lakas. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tandaan ang bawat puso, pagkat inibig mo. Ngayon'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Lahat ng mga lungkot, ligaya ng subok, lahat ng lakas at kahinaan mo, ilalay kong lahat, buong pagkatao. Ito ay isusunod sa'yo. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tandaan ang bawat puso, pagkat inibig mo. Ngayon'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Ang bayang inibig mo, ngayon'y umaawi. Sa'yo ay sumasamba, nananalig. Umaasang dinigin ang bawat dalangin, sa alay na ito'y nakalangin. Kunin, sambahin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tandaan ang bawat puso, pagkat inibig mo. Ngayon'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Ngayon'y nananalig, nagmamahal sa'yo.
Iti maminsan man nga kapsat, na imbag nga malamtay amin. Iti panakaibasa, iti pasat, iti nasantuan nga surat. Actually, no agbasbasa tayo iti Biblia, saan lang ay diyang chapter when verses iti gospel, kapasarakan tayo di kakapsat. Ket di jay iti maysa kadag iti pinilik. Kas i-share ko da kayo, iti daytoy nga mensahe, itatang malam, may papan iti daytoy kuna tayong Last Supper, when maudi apang rabi ni Jesus. No ada iti makungkuna tayo into nubigat nga pito nga balikas ni Hesus Kristo. Ket kayat kumat nga i-share kada kayo itang malam. Iti pitumat nga banag nga may papan iti maudi nga pangrabi ni Jesus. Ket daytoy kakabsat, mangrugi iti amin na iti pito kat mangrugi iti letter C's. Tapnulak lakata yung matandaanan. Ket iti umuna nga letter C. The Lord's Supper is indeed a commemorative, kakabsat, a commemorative of meal. We know pananglagip iti panangan. This means Jesus said, kunana diyay tatay, we do this in remembrance of Him. Dijay kakabsat. Ket imbaga ni Apostol Pablo, that we proclaim Christ until He comes. Ket iti inaramida, the Lord's Supper is like a visual ferment, kakabsat, to us that Jesus comes and died for our sins so that we might live forever with Him. Iti may kadwa kakabsat from the Lord's Supper is the covenant meal. The covenant meal. It's not only a remembrance of the Lord. It's not just a mere remembrance. No diket daytoy is means of grace by which we come to the table and sit before Lord. Dayta kakabsat nga si tayo ket imay iti daytoy nga lamisaan ket makipagtugaw tayo kini Apo Dios. Ket nagsayaat launay daytoy. Tapno iti kasta ket mabaliwan wenno mairinyo manen iti panagpamati tayo kenkwana. Ket irinyo namat iti covenant na kada tayo. Kas kunana dito scripture reading tayo, nung ganyo tatay kakabsat, nga kunana, this is my blood of my covenant, which is poured for many. The covenant in my blood, ket itultulo na daytoy akatulagan kada tayo. Babaan iti dayta nga pangrabii, through that meal, kas umas asidag tay kenkwana, as we go nearer to the Lamb of God. And the Lord's Supper is not just a commemorative meal, kakapsat. Saan laang nga covenant meal? Ngam dayto ket maysa nga Christ-filled meal. Ta kinunan ni Jesus, this is my body. Daytoy abalikas ket naipasa iti henerasyon to henerasyon, kakabsat, iti naduma-duma nga paset, iti naduma-duma na Kristyanuan apamati. Anya iti kayat na nga sawan, dayta kakabsat, nga iti Last Supper, winuto iti supper nga kung kunatayo, ket iti bagi na mismo, no nagaganyo tayo, this is my body. Ken iti dara na mismo, that this is my blood. Saan na ibagbaga kakabsat, saan na kayat nga sawan, nga iti bagi na kandara na mismo, iti kanan, wino inuman, iti tunggal may sakada tayo. No di kat masapol, nga kung kunana ditoy, amamati ka kingkwana, kas kinunana ijay,
nga I am the way, the truth, and the life. Masapol nga ragsakan tayo kung mga kakabsat, ang makadwa tayo ni Jesus. Iti day nga lamisaan, spiritually. Di jay iti ibagbagana kada tayo kakabsat. Spiritually. The next is, kunana ditoy, the Lord's Supper is a cumulative meal. We know kunana nga community meal. Kas kinuna ni Apostol Pablo ditoy, umuna nga Corinto, chapter 10, verse 17, nga kunana ditoy, the bread that we break, is it not a participation in the body of Christ? Because the loaf of bread is one. We, though many, are one body, for we all partake of one loaf. Dayta, iti ibagbagana dito kapsat. Nga ibagbagana ditoy, asaan nga si kalaang? Iti manglagip, iti dayta nga Last Supper, no di ket amin tayo. Mapan tayo, iti dayta nga lamisaan, ket lagipan tayo isuna. We come together, proclaiming His death until He comes together. Ni Jesus kakabsat kinunana, kayat na tay amin, kayat ni Apo Jesus, nga si tay amin katlak amin tayo. Iti pagarian na. All of you, all of us. He wants us to come together. Nga ipakita tayo kas one body, one family, one church. Masapol nga kung kunana ditoy, nga agiin na yat tayo. Ken agpipinakawan tayo, kas may isa nga pamilya, iti Dios. Isungarod nga, during first Sunday of the month, the Communion Sunday, nung makikita yo, nung masipsiputan yung kakapsat, after DJ, panaglalanglang tayo, kat yumao din na kat, ibagbaga kada kayo nga peace be with you. Tanagrigat nga sumango ka iti lamisaan, iti Apo. Nga da iti saksakitan, iti nakem mo, iti padam nga tao. Nang nangrunapay. No kabagyam. Nang nangrunapay. No kapamilyam. Adakad ta nga nakakararag, ngem di kaunggan iti puso ken panunot mo, natalgyapam laeng, di karkarurod mo, adapay iti uneg iti simbahan. Ngem naturod iti jariknam, nga mapan iti lamisaan iti Apo, nga saan mo nga inawat ken saan mo nga inyawat, iti pamakawan, ken iti dayta nga ayat. Dayta iti maysa kadag iti mensahe, iti kung kunata yung Last Supper. And the Lord's Supper, kakabsat, again, is a continuous meal. Agtultuloy. Agtultuloy, agtultuloy. Manipod di kaunaan nga inerasyon, aging gana pa iti dayto nga inerasyon, ken iti sumarsaruno pa nga inerasyon. Daytoy nga paset, iti panakipaglanglang, iti lamisaan ni Apo, ket agtultuloy kakabsat. Takas kinunana, diya inti umuna nga Corinthians, chapter 11, 26. Kinunana ditoy, for whenever you eat this bread and drink this cup, you proclaim the Lord's death until He comes. Naglawag kakabsat. Masapol a kinanayon kunana agpaiso nga there is kunata yung one baptism for 2 or 6. Ngem iti supper kakabsat, iti Last Supper, kit masapol a kinanayon. We come as open and we come together. Kas kinunang arod ni John Calvin nga umay tayo a kinanayon as the capacity of the people we love. Iti dayta nga Last Supper kakabsat. Dagiti daduma agpaisong. Iti umay dan sa lang, ket puros lang Communion Sunday. Into no next Sunday, awanan.
Markandan to, ano kay mantan nga di sumarunong ata nga first Sunday. So nga pera de los buenos, nunad duma. But masapol ko makakitaan tayo, i-balance tayo kakabsat. Nang nangruna, iti pa nagpamati tayo. And the Lord's Supper is the contemplative meal. Contemplative means a reflective meal. Ag-reflect. Dito'y kitaan tayo, itinagsayaat nga aldaw. We are contemplating the future with a great day when the Lord will sit down with His people. Saan tayong tulangan nga magipaglanglang kingkwana kasi pagbuhat tayo spiritually. Numadandanon iti daytang aldaw to be take by faith. No dikat maimatangan when makita tayo iti kinaglorya iti Dios. Kas kinunan ni Jesus, I will not take this meal again with you until the day I sit with you. Naglawag. Iti daytang imbaga ni Jesucristo kada tayo. Iti daytang nga ubas in His kingdom. Iti daytang aldaw nga iti pagarian iti Dios ket adda kada tayon. And so, kas makipaglanglang tayo, iti daytoy nga Lord's Supper, saan tayo laan nga talgyapan ko makakabsat, iti naglabas. Nga iti dayta nga tiyempo ni Jesus, dying to His cross and suffering because of our sins. But we also look forward to that great day. Iti dayta nga nagsayaat nga aldaw. Iti daytoy nga pangrabii kakabsat anticipates a mirror supper of the Lamb. Daytoy iti mangipakpakita nga iti tunggal may sakada tayo kakabsat. Nga makipaglanglang iti lamisan iti Apo. Ket mas umas asidag. Iti tunggal may sakada tayo kingkwana. Ket iti maudi na kakabsat, iti Lord's Supper is a coming home meal. It is a coming home meal. Masapol kakabsat nga lagipon tayo that we are coming back to Christ. Uray pa'y anya iti ibagbagam. Dumteng iti tiyempo kan panawan nga every one of us, we are coming back to Christ. Agsubli tayo amo nagbasol, iti mangisalakan kada tayo. Ket saan tayo ngumapan iti daytang alamisaan, gapuna tayo iti pagarup mo si kagat perfecto. Tayo pagarup mo nga si kagat faithful to Him. Saan ko nga masapol daytang alamisaan? Because I am perfect. I am very faithful to God. Araramidag ti aming nga ibilin na kan aming ibagbagana. Saan kakabsat? Nundi kat mapantay iti daytang alamisan, kas bigbigan tayo nga si tayo kat managbasol. Kat kasapulan tayo iti mangisalakan awan sa bali nga ni Jesucristo. Iti lamisaan iti Apo. Ket saan nga para kadagiti perfecto nga Kristiyano kakabsat. Dagiti kung kunada, dagiti managbasol, kung kunada, sa anak nga welcome. Saan kami nga welcome? Iti dayta nga lamisahan iti Apo, taado ti basol ko, winoda iti maysa nga punag, winoda iti maysa nga basol nga talaga nga nakabasulak kini Apo. I am not welcome in His table. No, kakabsat. No. Let the sin go. Ipalubos mo dayta nga basol, palubusam dayta nga basol. Ket i-confess mo iti basol mo before God. Ket dawatem apakawanan na ka. That's it. Di jay laan. Iti part nga dayta nga masapol nga adaka tayo. Ket masapol nga adaka iti dayta nga lamisaan. Iti lamisaan iti Apo. Isu nga for those who are tired and weary, iti agdama nga daldalya sa atin nga dalan kakabsat. We move closer and closer. Ta saan ang nalaka iti dalan nga daldalya sa atin tayo iti daytoy agdama nga lubong ita. Dayta iti kinagpaiso na kakabsat.
Kaano tay laeng nga medyo nakarukat. Iti may nga paset manen. Iti daytoy nga bagyo. Iti biyag. Saan nga nala kakakapsat? Ngem ibagbaga na we must move closer and closer to the promised land. It is a table set for all of us, even in time of wilderness. Uray pa, iti kinarisgo, iti panagbiag, kakapsat. Masapol nga mapantayo, iti dayta nga lamisaan, iti apo. Saan tayo nga mapan, iti dayta nga lamisaan? Because we're good. Saan tayo nga mapan, iti dayta nga lamisaan? Kabutan na bindisyonan ka. Because you are a great Christian. Kakabsat, we want to be better. Ken kayat tayo anasayaat tayo iti imatang iti Dios. But we're only good to Christ's righteousness. And so we come as a sinners. Masidag tayo kas mga nagbasol. Umasidag tayo iti mangisalakan. Amay isa nga managbasol. Iso da ito'y iti kungkuna tayo nga coming home. Coming home. Numalagip yung istorya iti prodigal son, saan aya kakabsan? Nga iti dayta nga anak, kit nagbasol iti amana, ngem iti dayta nga kanito, diyan iti istorya na di jay, di pa nagsubli na, it's a coming home for that son. And even in front of his father, binigbig na, nga isunak at nagbasol. It's the same with us, kakabsan. It is the same story with the prodigal son. Tainton sumango tayo kiniapo saan tayo met nga may panakal dagiti aming adda kada tayo. No diket may isa tayo lang nga managbasol iti imatang iti Dios. And the only thing that we can do is to repent. Let go digiti sins, digiti amin nga basol. And ask for the forgiveness of our Lord Jesus Christ. Iti daytoy nga supper, daytoy nga last supper kakabsat. I challenge every one of you here. We should examine ourselves, trusting God for His wonderful performance for us, even we are not doing well. Saan aya? Even we are not doing well, still, ni Apo Diyos ket aramiden na iti nagsayaat and amazingly performance iti biag tayo. Iti pagriing laan iti bigat, ngayon mulagat mo iti matam ket nakitam iti singising iti init. Saan ket nga amazing di ay kakabsat? Hangkat nga blessing di ayan? Amen? It's a blessing. But sometimes, we are not doing well. So this Lenten season, not just only Monday, Thursday, saan lang Biyernes Santo, saan lang iti Domingo, panagungar. No, they get every day in our lives. We should examine ourselves, trusting God. Anya pa dagiti nagsasayaat nga inyeg kinimpahay ni Apo Dios iti biag mo. Ngem iti daytoy nga nagsayaat kakabsat, even we are not doing well, as we can see, as you can see, still, we are very welcome to His table. Even we are a sinners. Itinagan ti Ama, ti Anak, ti Espiritu Santo. Amen.
Kabsat, kinuna ni Jesus kadakwada, siyak ti tinapay iti biag. Ti umay kanyak dinto mabisinan. Kaya iti mamati kanyak dinto mawaw. Kakabsat kini Kristo, no si pupudno kayo nga talikudan nyo dagiti paspasol yo, no kayat yung agbyag iti ayat kental na iti maysa ken maysa. No kayat yung ay daulo ti baro nga byag nga pagayatan iti Dios manipod ita. Agsagana kay ngarod nga umay iti sango nga si papati nga awaten iti sakramento iti Dios ket iti makipagkapyatay ngarod ken kuana nga awan ti duado ang awaten tayo iti nailangitan apam makawan. Tainawat ko iti Apo iti panurusuro nga yawat ko met kada kayo. Iti rabii apan nakalipot ni Apo Jesus. Innala na iti tinapay ket kalpasan iti panagyaman na iti Dios. Pinispisi na iti tinapay ket kinunana. Daytoy iti bagik nga agpaay kada kayo. Aramidin nyo daytoy apang laglagip to kanyak. Kastamat nga kalpasan iti pangrabi, inala na Jesus iti kopa iti baro a tulag, ana patalgadan babaan darat. Tunggal uminom kayo iti daytoy, ket aramidin yun to apang laglagip kanyak. Kalpasan na daytoy tunggal mangang kayo iti daytoy nga tinapay, ken uminom kayo iti daytoy nga kaupa, ipakamuyo iti papatay iti Apo, aging gana iti panagsublina. Kumararag tayo. Han kami nga imay iti daytoy nga lamisaam o Apo, tapno bilangan mi iti kinasayaat mi. Tamo mi nga haan kami apimudno iti nailangitan nga awag mo. Mamati kami iti ayat mo, si ayat kami nga mangan kadagiti tedda iti lamisaam o Apo, nga maragsakan kami, nga ti ayat mo ket aglaplapusanan, ta inawis na kami, akas bisitam. Agyaman kami nga mangawat iti daytoy nga sakramento, iti daytoy nga panagbawing mi kadagiti basol mi o Dios. Dumakdakkel pay kuma iti pamati mi kaskeng ka, nga sika iti sentro iti biag mi. Amen. Karod kakabsat, ket kayat ko nga ipakamo dagiti siwayat. Ited da DJ paset iti intay panakipaglanglang kini Apo. Ket stay kayo dita iti tugtugaw yo. Ket awaten nyo DJ ayan ti nakaplato. Then into no mayawat dyan ti kaudyanan nga plato sa tay gigiddan nga mangan kakabsat. Does he want us to take supper? Just sup. My favorite split. Didn't they? Whose is it?
supposed to be. Amen. Amen. This is our last meal together. Before I die. What do you mean? I'm going to be betrayed to my enemies, arrested, and condemned to death. Don't be afraid. Trust in God. Trust in me also. You know the way to where I'm going. We don't know where you're going. How can we know the way? I am the way, the truth, and the life. Take it. Eat. This is my body. This is my blood. Remember me by doing this. I'm going to the Father, but I will always be with you. Now I must tell you that one of you here will betray me. Who? Whoever eats this, I will not. I will not betray you. Do it quickly. Let him go. You will all fall away. Rabbi!
I will not fall away. I will lay down my life for you. Will you? I will. Peter, I tell you, before dawn, you will deny me 3 times. Does he want us for? Hindi sa akin.